Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 12 Zen 2026. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Komisyon Lanket dan proze lotel Assomption in vwar trwa endividi e de antite koupab pour kek malfe dan bann prosedir pour konstri sa lotel. Komisyon Eleksyon in bril tou papye vote ki ti servi dan eleksyon ki ti fer an Septanm e Oktob lannen pase. Premye lekol lo Mahé pou annan en smart classroom i lekol segonder Anse Royale. Sa ti pandan en seremoni ki ti fer kot lakres Anse Royale ozordi bomaten. Touzour dan bilten, Departman Kiltir, Lar ek Leritaz Nasyonal pe prezant lenformasyon ki pou ganny enkli dan rapor ki pou donn UNESCO pour rapor lo diversite lekspresyon kiltirel. Nou pas lo bann detay aprezan. Komisyon ki'n fer lanket dan proze lotel Assomption in prezant son rapor avek Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, bomaten State House. Ziz Mathilda Twomey-Woods, ki'n le sel komisyoner lo sa komisyon, i dir ki dan sa rapor in idantifye trwa endividi e de antite ki koupab pour kek keksoz mal dan bann prosedir pour konstri sa lotel lo sa zil. In osi remersye e felisit bann endividi e antite, sirtou dan domenn lanvironnman, ki'n ede dan sa demars. Nou rapor i apepre 400 paz, i long, i annan bokou dokiman deryer osi ki nou'n fer referans avek. Anba prosedir, nou'n bezwen anvoy notifikasyon bomaten trwa endividi avek de lorganizasyon ki nou'n trouv bann keksoz advers kont zot. Ler ou fer sa dan en komisyon, i normal ki ou pa pe fer getapan lo personn, ou pe donn zot notifikasyon ki ou'n war keksoz negatif lo zot, e nou donn zot 10 zour pour zot prepar zot, pour zot anvoy nou repons si zot anvi. E si zot repons i annan keksoz valab ladan, nou pou met en addendum avek nou rapor pour piblik gannyen. Nou pe espere ki nou pou kapab fer tou piblik ganny kopi sa rapor par, nou donn zot 10 zour, alor le 26, par lafen di mwa, zot ava ganny rapor, tou dimoun i kapab war. Me selman an gro, nou le remersye pep Seselwa, mon krwar i atraver pep Seselwa ki'n fer bann manifestasyon, ki'n demann fer sa envestigasyon ladan, ki'n koz sa komisyon evantyelman pour ganny set, pour ganny etabli. E mon krwar ki ti byen zot in fer sa, akoz sa ki nou'n trouve i vreman montre ki ti dwatet annan sa lenvestigasyon lo ki'n arive avek nou zil Assomption. Nou'n trouv, parey mon'n fek dir, de trwa endividi koupab personnelman. Ler mon dir koupab, i napa responsabilite kriminel. Lenvestigasyon ki nou, nou fer i lo balans probabilite, ok? I pa lo probabilite san dout ki zot servi dan lakour kriminel. Nou, nou louvraz in fini. Nou'n dir ladan ki nou'n vwar, prezan nou'n anvoy de trwa rekomandasyon avek bann dimoun konsernen, parey Attorney General, parey Komisyoner Antikoripsyon, parey Financial Investigative Unit, FIU, pour zot kontinyen serten envestigasyon lo serten endividi e serten lorganizasyon. Pour lanvironnman, tan mon dir, pour lanvironnman, sa sapit i 100 paz. Zis lanvironnman, sa sapit i 100 paz. E i keksoz ki pour mwan i pli ekeran ki'n arive Assomption. E in arive akoz lenterferans egzekitif a sak nivo. Ok? Ler en zofisye piblik i annan li konman en fonksyoner pour desarz son responsabilite anba lalwa, personn pa kapab dir li kas lalwa. Ok? Fodre dimoun i aprann sa. Fodre dimoun i konmans konpran ki ler ou'n ganny en responsabilite anba lalwa, ou dwatet desarz sa responsabilite parey lalwa i dir ou. I pa fer nanryen si en lerwa par la, oubyen en msye laba, oubyen en prens par la, i vin dir ou fer keksoz tel mannyer, ou pa kapab kas lalwa. Ok? Kekfwa ou a ganny pouse. Mwan osi mon ti'n deza al dan en tribinal pour vin gete sa ki mon pe fer, si byen, si mal. Si ou servi lalwa, ok? Si ou dir zot, mon pa kapab fer, msye, ou pe dir mwan fer sa, mon pa kapab, akoz lalwa pa permet mwan. Napa nanryen pour zot per. Mwan en pti pe efare pour mwan war ki zot pe dir ki bann lalwa Sesel i vye. I annan lalwa pli vye, i annan kod penal, i annan prosedir sivil depi 1921, toulezour nou pe servi. En rezon ou konpran, lalwa Sesel i baze lo lalwa kolonyal, lalwa Angle oubyen lalwa Franse. pa sa ki fer li mal oubyen kont Konstitisyon. OK? Lakour a deside si i annan serten provizyon ladan, dan sa okenn lalwa ki kont Konstitisyon. E lalwa antye, i pa kapab kont Konstitisyon, zis par lefe ki i vye. OK? Byento, ta va dir nou tou nou vye, pran nou semen ale. OK? Mon pa war sa i valab. Mon kontan ler dimoun i anmenn petisyon konstitisyonnel ankour. Mon krwar Seselwa fodre anmenn petisyon ankour pour gete, teste lalwa, teste provizyon. Tou papye vote ki ti ganny enprimen e servi pandan eleksyon 2025 in fini ganny detri. Komisyon Eleksyon in bril tou sa bann dokiman dan prezans lapolis, reprezantan serten parti politik e obzervater eleksyon sorti ARID. Sa i anliny avek lalwa eleksyon ki dir ki Komisyon Eleksyon i kapab detri sa bann dokiman 3 mwan apre eleksyon si napa okenn lord lakour, petisyon oubyen lanket ki pe ganny fer. Papye vote ki ganny brile i parmi enn bann dernyen letap dan prosedir eleksyon ki ti fer lannen pase. Komisyon Eleksyon in bril tou sa bann dokiman Ile Aurore e se en lakonpannyen prive, Flexible Maintenance Services, ki'n ganny sa kontra pour detri sa bann dokiman. Sef Zofisye Eleksyon, Manuel Amesbury, i dir ki zot in detri tou papye vote ki'n ganny servi dan eleksyon ki ti fer an Septanm e Oktob 2025, menm bann ki pa'n ganny servi, rezis ki bann parti politik ti servi, lanvlop e osi rezis ki ti servi pour eleksyon 2020. Madanm Amesbury dir ki Komisyon Eleksyon in plito swazir pour bril sa bann dokiman olye servi en masin ki koup sa bann papye dan bann pti morso, akoz sa i pran en kantite letan. Apre ki en eleksyon in fer, si napa okenn lord lakour, kot la, savedir annan en case devan lakour, napa okenn petisyon, oubyen napa investigation, la nou bezwen dispose ballot paper. E pour nou fer sa legzersis, i annan bann prosedir ki'n ganny swivre. Dabor, nou bezwen fer resers, rod bann kotasyon apropriye e tonm lo en fason. Letan nou, i annan bann kotasyon ki nou'n gannyen, kot nou ti pou kapab fer sa legzersis, i ti pou pran en pe letan. Parey nou fer around en semenn. Be nou, nou'n anvi servi en metod kot nou fer li in one go. Avek eleksyon, i annan bann rezis ki nou bann zofisye in servi dan stasyon vote li menm li. Akoz nou pa pe discard sa? Sa i akoz anba Elections Act, nou annan en lobligasyon pour nou fer voting record analysis. E sa prosedir ongoing, kot la nou pran tou bann rezis ki nou'n servi dan stasyon, nou travay lo la, nou fer analiz, apre pour nou kapab prodwir en rapor. E li pou ganny discard letan sa legzersis i fini fer. Apre osi nou annan nou bann occurrence book avek nou bann logbook ki nou'n servi dan stasyon, akoz pour nou fer sa legzersis nou cross-check osi avek sa bann dokiman. Pour premye fwa, sa prosedir pour detri papye vote in deroul dan prezans plizyer obzervater. Tou parti politik ti ganny envite, me zis trwa ki ti la. Sa i United Seychelles, Linyon Demokratik Seselwa e Seychelles People's National Movement. Ti osi annan en obzervater sorti ARID, lapolis e zofisye Lazans Tenny Dife ek Sovtaz ti osi la. Mon'n swiv li depi ler in ganny print, la mon vin bril li. Mon krwar prosedir bon, mon krwar mon tir mon sapo avek madanm CEO ki'n pran sa linisyativ konmsi pour bril sa devan medya, devan lezot dimoun ankor, pour fer sir ki annan latransparans konmsi dan sa bann zafer. E mon krwar bann zafer pe al byen. Nou'n vwar kot in tire dan sef laba, nou'n swiv par deryer, eski in ariv la, la pe ganny brile. In al byen, dapre sa ki mon konpran, zot in pran tou bann ballot papers ansanm avek tou bann dokimantasyon ki ti vin avek. E parey lalwa i demande, 3 mwan apre dernyen eleksyon, zot sipoze brile. En pti pe plis ki 3 mwan la ozordi, me selman lesansyel pe ganny fer pour fer sir ki zot ganny detri parey lalwa eleksyon in fer provizyon. E ler mon'n obzerv sa ki pe pase, in fer li dan latransparans, tou dimoun in obzerve, i en pe so, servi bann masin ki fer sir tou i tonm dan sa dife e i ganny detri. Alor nou, nou satisfe lo nou kote. Premye fwa ki nou obzerve konman parti SPNM, mon krwar in mars tre byen. Tou keksoz pe deroul dan en fason transparan. E nou'n ganny sans vwar kot i sorti, dan store, kot ti kontakte, nou ouver, met dan pick-up, apre anmenn la pour brile. Mon krwar i en bon legzersis e tou keksoz pe mars byen. Sa prosedir ti konmans 8h30 bomaten kot bann papye vote ti ganny tire dan en landrwa sekirize kot biro eleksyon Mont Fleuri e anmennen Ile Aurore dan en konvwa anba sirveyans lapolis. An tou ti annan 168 bal dokiman ki'n ganny brile. Lekol segonder Anse Royale in vin premye lekol lo Mahé pour annan en smart classroom. Seremoni pour lans sa smart classroom in fer ozordi bomaten kot lakres Anse Royale, e sa i koensid avek selebrasyon 50 an lendepandans Sesel. Envite espesyal kot sa seremoni ti Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie, Premyer Dam Véronique Herminie, Vis Prezidan Sébastien Pillay, Minis pour Ledikasyon David Pierre, parmi lezot envite distenge. Sa smart classroom i en kolaborasyon avek lakonpannyen lokal Cable and Wireless e lakonpannyen Huawei ki baze Lasin. Pandan son diskour kot sa seremoni, Minis pour Ledikasyon David Pierre in fer remarke ki sa i en letap enportan dan sekter ledikasyon Sesel. I dir ki pandan sa dernyen 50 an, ledikasyon in reste en pilye enportan pour devlopman pei. As we reflect on this very important chapter in our history, we are also taking a decisive step forward with the launch of the Seychelles Smart Classroom Project. This initiative demonstrates our commitment to preparing every learner, every teacher, and every school to embrace the opportunities and navigate the challenges of an increasingly digital world. This initiative is not simply about introducing technology into classrooms. It is about transforming how we teach, how we learn, how we collaborate, and how we prepare our young people for a future that will be shaped by digital technologies, artificial intelligence, innovation, and lifelong learning. Minis Pierre in fer remarke ki lemonn pe sanze a en to san presedans, kot lentelizans artifisyel pe transform bann lekonomi e sosyete atraver lemonn, e bokou bann travay ki bann etidyan ozordi i kapab zwenn a lavenir i pa ankor egziste ozordi. While entirely new opportunities are emerging in fields such as data science, robotics, cybersecurity, digital media, cloud computing, and artificial intelligence. Our responsibility as educators and policymakers is therefore very clear. We must ensure that our learners are equipped not only with knowledge, but also with critical thinking, creativity, adaptability, problem-solving abilities, and digital competencies required to succeed in a rapidly evolving global landscape. Apre seremoni ofisyel pour lans sa Smart Classroom, bann envite ti bouz kot lekol segonder Anse Royale, kot sa laklas i baze, pour vwar ki mannyer i marse. Sete Prezidan Dokter Patrick Herminie ansanm avek Minis pour Ledikasyon David Pierre ki ti devwal plak komemorativ pour mark sa lokazyon. Apre sa, zot ti ganny leksplikasyon lo ki mannyer i pou marse. Sa Smart Classroom i en room ki annan bokou bann lenstriman teknolozi ki pou ed zanfan aprann en pe pli mye e pou ed ansenyan avek zot planning zot leson avan ler zot kapab delivre, e zanfan i kapab akse leson ki ganny plan dan sa platform anywhere kot zot ete lo Sesel, be it Praslin, La Digue. E basically, tou zanfan i ganny menm loportinite pour ganny akse avek bann dokiman or leson ki ganny fer. I annan en kod ki bezwen servi pour li antre ladan, ki mannyer i fer pour li kapab access sa classroom? So, sak leson i vin avek en kod, i apel en class code. So, sa teacher i kapab zis pran sa class code, fer sa zanfan gannyen, swa par telefonn ouswa par son WhatsApp message. E sa zanfan, li zis senpleman fer antre sa kod, i ganny akse ek sa leson, i kapab swiv sa leson an antye ki sa teacher pe delivre kot lekol. E i pou fasil kanmenm, napa sa teacher la prezan ek zot dan zot laklas, i pou fasil en teacher ki kapab Anse Royale pe delivre son leson geography, en zanfan dan en lot lekol i pou kapab pe swiv sa leson. Tou lekol segonder Leta atraver pei i ekspekte benefisye avek sa proze pour zot annan en smart classroom. Pandan seremoni pour lans sa smart classroom, ti annan prezantasyon laptop avek bann ansenyan. Sete head teacher lekol primer Anse Royale e head teacher lekol segonder Anse Royale ki ti resevwar sa bann laptop lo lapar tou bann ansenyan lekol Leta atraver pei. Sete sekreter prensipal pour sipor edikasyonnel ek proze, Bernard Hanfi, ki ti fer sa prezantasyon lo lapar Minister Ledikasyon. Se Minister Ledikasyon ki'n finans sa proze pour sak ansenyan resevwar en laptop e sa in kout 27 milyon roupi. Sa bann laptop i ekspekte ed bann ansenyan pour pli byen prepare e delivre zot leson. Biro Prezidan in anons lapwentman board Paradis des Enfants Entertainment Limited. Msye Danny Fontaine in ganny reapwente konman chairman e Manmzel Amanda Denis konman nouvo vice chairman. Lezot manm board i Stephania Waro, Doris Kiwale, Christine Winslow, Ella René, Priya Denous e Gregory Albert. Sa bann manm in ganny apwente pour en peryod 3 an e in pran lefe depi le 1er sa mwan. Nou kontinyen nou bilten. Departman Kiltir, Lar ek Leritaz Nasyonal pe prezant lenformasyon ki in kolekte depi lannen pase avek bann dimoun dan lakominote ki ede promouvwar diferan laspe kiltir Seselwa. Bi sa bann prezantasyon Pralen, La Digue ek Mahé i pour ki sa bann dimoun i konnen kwa ki pou ganny enkli dan rapor ki Sesel pou donn UNESCO pour son rapor tou le 4 an lo diversite lekspresyon kiltirel, ouswa Diversity of Cultural Expressions an Angle. I osi annan en plan oubyen roadmap ki pe ganny drafte pour ed sa bann artis, artizan ek tou dimoun ki zwe en rol pour promouvwar kiltir, devlop zot lar ek prodwi. Sa resers in montre ki annan bokou loportinite pour epanouir dan sa sekter, me i osi annan bann defi. Enn bann pli gran baryer ki nou pe war, ki nou'n konstate, se akse avek finansman. Apre, akse avek bann, parey nou dir an Angle, bann raw materials. Sa i de defi ki nou'n vwar atraver sa rapor, ki i kontinyelman monte konman en defayans pour ed nou bann artis, nou bann artizan epanouir dan zot lar. Sa roadmap i get sa bann konsern ki sa bann artis i anmenn devan, e osi i get sa lanvironnman, lanvironnman finansyel, bann defi ki pe arive dan larezyon avek shipping ek tousala. So, i sey met an plas en stratezi ki nou konman gouvernman, konman departman, nou pou bezwen konmans travay lo la. Ki, wi, nou pa pou ariv demen tanto pour nou rezoud sa bann problenm, me selman pou annan en stratezi ki nou pou kapab enplimante, ki nou a kapab war en pe soulazman a longer ditan pour sa bann defi ki bann artis pe met delavan. Aprann avek lekspertiz Sesel dan domenn akwakiltir e koman zot pou amelyor lo sa ki zot in deza komanse, i komanter ki Minis pour Resours Zannimo ek Lapes, Sidi Tiémoko Touré, in fer resorti. Sa minis ti pe koz dan en vizit ki in fer kot fasilite akwakiltir Providence. Vwar koman bann pwason i ganny nouri, i en legzersis ki Minis Ivwaryen in vreman apresye. Pandan sa vizit, sa delegasyon Ivwaryen in ganny en pli bon apersi lo bann diferan kalite pwason ki pe ganny garde dan sa fasilite karantenn. La in fer resorti ki son pei i ankor nouvo dan elevaz pwason e zot pe vwar lekspertiz ki Sesel i annan. Nous avons beaucoup à apprendre et c'est ainsi que nous sommes venus, au-delà de l'aquaculture, de façon générale, savoir ce que les Seychelles peuvent nous apprendre en matière de développement de l'économie bleue, de façon large. Et j'avoue que nous avons été fortement impressionnés et ceci n'est que la première étape d'une collaboration qui se verra beaucoup plus grande à l'avenir. Avan vizit sa fasilite Providence, sa delegasyon Ivwaryen in osi pas kot bazar Cascade. En tout cas, la diversité des espèces était assez intéressante, mais surtout le modèle de quai de débarquement, c'est comme ça nous les appelons chez nous en Côte d'Ivoire, des quais de débarquement. Ce modèle, je veux dire, humain, à petite taille, nous intéresse. Donc, certainement, nous aurons à faire la même reproduction en Côte d'Ivoire. Voilà. Donc, vous voyez, nous avons beaucoup à apprendre. Voilà, voilà. Merci. Ben aussi, les Seychellois viendront apprendre en Côte d'Ivoire. An gro, Minis Sidi Tiémoko Touré in dir ki zot rankont 2 zour in enn tre enteresan, sirtou dan domenn lekonomi ble. Depuis la formulation des plans de financement jusqu'à la mise en place des outils de management de l'économie bleue. Et nos différentes équipes, qu'elles soient ivoiriennes et seychelloises, auront des échanges à faire par leur présence en Côte d'Ivoire ou bien les miennes ici aux Seychelles. Nous sommes très satisfaits, je le dis encore une fois, et ceci n'est que la première étape. Bientôt, nous allons signer un mémorandum d'entente qui va formaliser ce début de partenariat. Et l'expertise ici, sur ce centre d'application de l'aquaculture, aussi fait partie de notre point d'intérêt, puisque nous allons reproduire cette initiative en Côte d'Ivoire par ailleurs. An prenan kont sitiasyon lemonn, Minis Touré i fer resorti ki sa in fer zot realize ki zot bezwen depan bokou lo zot prop resours e kapasite. Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, in fer plizyer rekomandasyon konsernan prozedlwa SBC. I demande ki enkli bann kriter lentegrite ek lendepandans kler pour bann manm sa komite selekte ki pe ganny propoze. Preferableman bann profesyonnel pour evit, pardon, lenterferans politik. Pour konsider bann reprezantasyon sorti kot Lasanble Nasyonal e Zidisyer dan prosesis lapwentman. E pour osi mentenir bann reprezantan sorti kot SIFCO ek CEPS, an plis ki enkli en reprezantan sorti kot lorganizasyon ki defann drwa bann zanfan. ARID in osi lans son komisyon sitwayen kont tortir ki pou afilye avek group drwa imen rezyonal DIMWA. I pou osi kolabor avek Komite Nasyon Ini kont Tortir, Komite pour Prevansyon Tortir dan Lafrik e Lorganizasyon Mondyal kont Tortir. Son bann lobzektif i promosyon e sansibilizasyon standar drwa imen Sesel, siport bann kondisyon imen dan bann sant detansyon ek prizon e dokimante, sirvey e fer rapor dan bann ka tortir. I alors lans son premye lapel pour aksyon irzan par gouvernman ki restriktir Komisyon Drwa Imen Sesel, enkli lapwentman nouvo komisyoner, remet an plas Komite lo Trafik Dimoun san tarde e retir sa 10yenm lamannman dan Konstitisyon. Nouvo lobzektif Sesel dan lalit kont sanzman klima i pou redwir emisyon gaz ki responsab pour abzorb lasaler soley lo nivo mondyal par 200 kilotonn ekivalan dioksid karbonn ver 2035. Sa i enn parmi bann priyorite dan NDC 3.0, en plan daksyon nasyonal lo klima ki'n ganny devlope anba Lagreman Paris pour lannen 2025 a 2026, ki brans Nasyon Ini pour bann progranm devlopman UNDP in prezant avek son bann partener tel ki Departman Sanzman Klima e Lotorite Sekirite Maritim pour validasyon pandan en latelye. Sesel i kontribye zis 0.003% dan emisyon bann gaz ki responsab pour abzorb lasaler soley lo nivo mondyal. Toudmenm, pei pe kontinyen ranforsi son langazman dan lalit kont sanzman klima ki an rezilta resofman later ki lakoz en logmantasyon dan sa bann gaz. Sa dokiman Nationally Determined Contribution ki Sesel in fer, oubyen NDC 3.0, i fer resorti bann lobzektif ek priyorite pour klima pei ziska 2035, enkli bann mezir pour ranforsi rezilyans anver bann lenpak sanzman klima, amelyor akse avek finansman e redwir emisyon gaz par 204 kilotonn ekivalan dioksid karbonn, ki reprezant en rediksyon 23.1%. Clifford Bastille, ki senior analis pour bann polisi sanzman klima, i eksplik enn de bann lobzektif prensipal de sa nouvo plan daksyon klima. Nou servi en ta fossil fuel. Fossil fuel, nou pe koz diesel. E nou, ki nou bann commitment ki nou'n fer, nou le redwir sa diesel ki nou servi pour have more renewable energy. Savedir sa bann solar panel ki nou pe dir zot, se met zot lakaz, se met zot building la, se menm sa ki pou redwir sa amount of fossil fuel ki nou pe servi. Apre, bann lezot legzanp ankor, ou war dan pei, nou konmans entrodwir bokou loto elektrik, BYD la, apre bann lezot ankor la. I bann keksoz koumsa ki nou met dan sa rapor, nou fini dir lemonn ki nou pe esey redwir nou bann emisyon ki nou pe fer. Menm si Sesel i reprezant zis en pti par dan emisyon mondyal, i reste parmi bann pei ki pli vilnerab avek lefe sanzman klima. Msye Bastille i dir ki sa realite i soulinyen lenportans pour kontinyen met an pratik bann mezir pour redwir lefe sanzman klima lo pei. Per person, nou pe emit almost the same as per person in China. E nou pe emit at least half ki bann Ameriken pe emit per person. Savedir, individually we are high emitters. Si nou ti en gro pei, pe en gro pei, nou ti pe emit as much. Nou kapab deside, OK, ignore it, me selman all the new technologies ki pe ganny devlope dan renewable energy, the green technologies. If we ignore all those things, we're gonna be left behind. Our economy is gonna be left behind. Nou devret profite pour nou kapab ganny bann teknolozi ki bon pour nou Seselwa, bann green technology ki bon pour nou, ki adapte avek nou kiltir, avek nou klima, avek tou nou keksoz. Msye Basile in osi fer resorti ki sa travay i en responsabilite kolektiv e non pa en zefor endividyel, e i azoute ki sak NDC ki ganny pibliye i reprezant en loportinite pour pei ogmant son lanbisyon e ranforsi zot langazman dan lalit kont sanzman klima. E se avek sa rapor ki nou ariv a lafen nou bilten pour sa Vandredi swar. Mon remersye zot pour zot latansyon. Pas en bonn sware e en bon wikenn.